Lungten kiam zel a, lei hlimna ral thin. Khovel a lawmna kim thei si lou. Lalpa lou leng la aw, ni ropui ron thlen la, rethei faten an lei hreawm kalsan an duh. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawl la, lungngai taka inthente kha leng za ila. I sihna tung a, i lusunna tung a, Covid natnate, kilohsawnnate tengteng umlou dingin Nazareth Jesu sisan toh ka daikaih uhi. Muhtheihlouh Pathian in muhtheihlouh natna na control thei a. Jesu in na sih ding kuan in, Jerusalem tanute aw, kei dingin kap si unla, a thokit ding pa ka hi a, a damna lai, a piangthak lou, a damna laite dingin kap zaw un na chih mah bangin, teng ka khovel nun uh nangman hong suhausa in chi'n na kawm ah ka hong ngen hi. It ding dawl it dingin hong vangpia inla, lau ding dawl nangmah Pathian lau dingin hong kithuahpih inla, kumtuang hinna hihte tengteng hong neisah dingin, Simveng a hi in a hong galte hi in u leh nau zosiate in Covid tungtawn a khovel in sih theih ahi chih a theih ta zen na min ka hong pahtawi hi. Khovel leitung ka sa ua, nisuah nitum ding ka sa ua ta in, sihna nangawn in a zoh louh lungtate hong ngaidam in chi'n na kawm ah ka hong ngen hi. Lalpa, bia in Pa Hangcho tawldam ta ding a, hiai tawldam nawn, a tawldam nailou, lusun sun inkuante dingin ka hong thumsak a. Nangmah Jesu chu a lungtang va lian pen inla, hiai a suan a pate in nangmah Pathian thei zing pum a, a sihna tungtawn a thu hong gen dingin, ka vai zosia uh na sisan toh kidaikaih in, na cross silbawl theihna toh kituam in, ka hahkhiatna ding uh vaite tengteng na khut loupi a na suah lou tak mai in hong lan in, Nazareth Jesu min in na kawm ah ka hong thum uhi. Amen. Lawm a kim anga kan fak zel ang che, khovel hi kan ngai lou nange, ram mah chuan. I tan a tuartuten chu ram chu an beisei. Leilawmna an tan a vul ve si lou. Zion mipuite leh hmangaihna lalbel chu, ni ropui a lou lang tur chu an thlir ning lou. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawl a, lungngai taka inthente kha leng za ila. Kan lawm a kim anga kan fak zel ang che, khovel hi kan ngai lou nange, ram mah chuan. Leilung ngaih leh hreawm buaina tinreng nuai a, ringtute chu lawm in an zai zel thin. An tan khua lou var se, Salem thar nuam ah chuan, i hruai khawm hun ni ropui ngai in an thlir thin. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawl a, lungngai taka inthente kha leng za ila. Kan kim a, kan fak zel ang che. Khawvel hi kan ngai lo nange, nangmah chuan. Tahna tuartuten chu ram chu an beisei. Leilawmna an tahna vul si lo. Zion mipuite leh hmangaihna. Ka u, u chi hi la. Ka na nau le le ka sia. U kang chi hi lai. Balam, balam na si ka. Tu ni ka hi sia na. Ka u di na hi a. Nang kum 97 na ya, kei kum 93 ka hi a. Na nau ka hi lam ka na thei si. Ngai min la. Tun Pasian hun siam i pel tua ta. Kum 70, kum 80 tan te i pel ta. Kipak a um a, lungkham i om nang sia. Pasian in damna pia. A val in nang damsak ta. Sia hin. Tun nang na pai ta, kei zong. Zi ni thai ni sa hong kai ta. Nang 97 na ya, kei 93 ka hi. I pute zong, tu nang la kei cha bang nei ta. I pute zong, tu bei li ta. Sia, lungmuang ta in na pai mai. Kei zong pai mai li kai ta. I kithei sim lou na te ngaidam in ka pai lou sia. Ka na dam lou la, zong ka hong ve lou lou hi. Theisiam te zong a sau kai ta, ka min zong khawm lou, ka min zong khawm lou. Ngaidamna ka ngen. Si teng ta, dam ta in pai ta. Lei hi chatuan ram a tling lou. Lungngai a trahna a ni. lau lou in ka chia zel ding. Van a gang siang hong pui zing in, haksatnate'n hong tuam zong leh, aw ka ngah lel uh gam melom, tung thian mang bawl sa khuapi nuam. Lungkham mangbang um nawnlouhna, tuang tung ding ka hai mang a la. Khovel hoihna leh loupina, tungkal lou in a bei mang ding. Na lungsiatna ka gel chiangin, kei din manpha hi na mai e. Aw ka ngah lel uh gam melom, tung thian mang bawl sa khuapi nuam. Lungkham mangbang um nawnlouhna, tuang tung ding ka hai mang a la. Ni tung ngeilou Zion khuapi, ngai in ka thum ka kap sun ni chin in. Van loupi sil in leng uh tatsate, kei dinmun a um hiai hugam nuam a. Ngaina veng e, ngaina veng e. Mun loupi a kilawmna sangin, lungsiattu Lal Khrist mel kilawm ta chu. Nuam in ka lungkham banah dingin, a nopdan soi gual lou gam chu. Sisan in na hong ta zalenna gam. Ka hagau hugam lam chu en zing in. Leilou bang tul ta mang ding ahi. Ngaina veng e, ngaina veng e. Mun loupi a kilawmna sangin, lungsiattu Lal Khrist a mel kilawm chu. Nuam in ka lungkham banah dingin, ai pen dampa lenna. Hun theilou ding ka lunglau Lal Jesu. Sisan in hong sawp in hagau hong pui in. Tung thian mang gam nuam chu ka ngai ngei e. Ngaina veng e, ngaina veng e. Mun loupi a kilawmna Lungten kiam zel a lei hlimna ral thi. Vel a lawm lakin thei si lou. Lalpa lou leng lou, ni ropui ron thlen la, rethei faten an lei hreawm kalsan an du. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawn la, lungngai taka inthente kha leng za ila. Kan lawm a kim anga, kan fak zel ang che, khovel hi kan ngai lou nange, nangmah chu. I tan a tuartuten chu ram chu an beisei. Leilawmna an tan a vul ve si lou. Zion mipuite leh hmangaihna lal bel chu, ni ropui a lou lang tur chu an thlir ning lou. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawn la, lungngai taka inthente kha leng za ila. Kan lawm a kim anga, kan fak zel ang che, khovel hi kan ngai lou nange, nangmah chu. Leilung a i leh hreawm buaina tinreng nuai a, ringtute chu lawmin an zai zel chi. An tan khua lu fak se, Salem thar nuam ah chuan i hruai khawm hun ni ropui ngai in an thlir thin. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawn la, lungngai taka inthente kha leng za ila. Kan lawm a kim anga, kan fak zel ang che, khovel hi kan ngai lou nange, nangmah chu. Khovel hi kan ngai lou nange, nangmah chu. Hunten kiam zel a lei hlimna ral thi. Khovel a lawmna kim thei si lou. Lalpa lou leng lou, ni ropui ron thlen la, rethei faten an lei hreawm kalsan an du. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawn la, lungngai taka inthente kha leng za ila. Kan lawm a kim anga, kan fak zel ang che, khovel hi kan ngai lou nange, ram chu ram chuan beisei. Leilawmna an tan vul ze si lo. Zion mipuite leh hmangaihna lalbel chu, mi ropui a lo lang tur chu an thlir ning lo. Aw, Eden thar nuam a chuan min hruai tawn a, lungngai taka inthen te kha leng za ila. Kan lawm a kim a, kan fak zel ang che. Khawvel hi kan ngai lo nange, mah chu. Leilung ngaih leh hreawm buaina tinreng hnuai a, ringtute chu lawmin an zai zel thin. An tan khua lo vak se, Salem thar nuam ah chuan i hruai khawm hun ni ropui ngai an thlir thin. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawn a, lungngai taka inthen te kha leng za ila. Kan lawm a kim a, kan fak zel ang che. Khawvel hi kan ngai lo nange, ram ah chuan. Khawvel hi kan ngai lo nange, ram ah chuan. Hunte'n kiam zel a, lei hlimna a ral thin. Khawvel ah lawmna kim thei si lo. Lalpa lo leng la aw, mi ropui ron thlen la, rethei faten an lei hreawm kalsan an duh. Aw, Eden thar nuam ah chuan min hruai tawn a, lungngai taka inthen te kha leng za ila. Program pat di dan an ngaihtuah ta ni hangin, program a dak 10 leh kim chih kigelh ahi na, dak 10 leh kim ging gei in. Leh tuni mihing deih tel nai tel ni leh, i tel ding hi hetlou napi uh chiang leh, i lungsim ngaihtuahna i tel ding a zong i deih hetlou napi in. Zan nitak dak 8 leh kim vel in, inneitu pa Thangzalam in leitung hinkhua hong beisan na nung ah, i din ngai a i sun a tuni in kou tuamte'n program, amah vuina ding program hong kibawl in, i program te subuching ding leh, lusunte sunpih ding leh, ngainate, amah it leh ngainate tuni hiai program zang thei ding a hong bul a hong pansah leh hong dingsahtu i biak Pathian kawm a kipahthu gen masa ding lan. Huban ah mipi hong paikhawm sah leh hang a nai a gamla hita leh, amah it leh ngainate hong paikhawmte tuni in lusunte sunpih ding a hong paikhawmte a dia khol in, hiai ah Minister Pu Tagin bang muina mau chiang leh a dangdang kou tuam lam a lamkai Mun tuamtuam a hong paikhawmte bang uh in om a. Tuni a hong paikhawm zosiate MTBC Simveng kou tuamluan na bawn un itna chibai ka hon buk in chin. Leh program hi simkhiakna hong nei ning in. Huai zoh chiah banban a i pai ding uh hileh hoih in chin. Simkhiakna hong nei pah mai ning. New Testament Baptist Church Simveng, Churachandpur pa te Sangzalam kum 100 ahi a vuina program. A mun Pa S. Sangzalam in, Church Road, Simveng, a ni 7 September 2021, Thohlehni. A hun, dak 10 leh kim. Conductor, Deacon T. Tongkhomang. Hun panna hampeina, Pastor B. Suahthianlal, MTBC Bible Hill. Koutuam hun a, Deacon te leh Deaconess te. A ban a pute hun in chin. Hiai program khat hong kibehlap khat um in chin, pute hun ban a nou tawina om sin chin. Sialdou Phungpi te in hun hong la in chin. A ban a inneite hun. A ban a kan thamuanna thusoina Reverend Khamkhosiang Hangnung, Pastor MTBC Simveng. Siakhiakna leh vuina Reverend P. Khamthianmang, Director of Institution and Social Development, MTBCA. A nuai ah et ding khat poimoh min, tulai COVID-19 ziakin ginuamna program a om sih ding hi, chi a. Hiai a pe leh lam ah, a tan Pa S. Sangzalam tanchin tomkim chiam a program tawi kha lou bang om di chiang a simkhiakna hong nei ning in. Pa S. Sangzalam chu L. Tonkham leh L. Vachin te tapa thumna ahi. 1921 kum in Bungbu khua a piang a, huai apat in Temtat Pangsang gam ah a pem lut uhi. Huai zoh in Suangkhai Veng, Tuilapai khuate ah ana teng lut ua. 1926 in Tuaitengphai ana teng lut uhi. Kum 1977 in Simveng ah ana pem lut ua. Tuni tan in Simveng ah a khosa uhi. Pastor Luaia khut a koutuam dan siangthou in leh Nu Chingkhohoih toh Khuangnung biakin ah 1955 August a in ana kiteng uhi. 1967 in Reverend Lalngaisang Revival Crusade na ah ana piangthak a. Huchiin Reverend H. Thangliankham khut a baptisma tuiphum in Simveng ah ana tang hi. A sepnate, 1950 kum in First Assam Regiment a sepaih in ana lut a. 1962 in China galkap in ana kuan a. 1963 kum in a hong pension hi. A pension zoh in Manipur government nuai ah 1973 kum in Attendant Fishery Department in ana sem kit a. Field Assistant tan ah promotion ana ngah hi. Kuhkal tan sorkarna ana sem tou a, 1997 kum in damta in a sepna apat in ana pension ta hi. Amah hi double pension la zong ahi. Tuni tan in a tu a tate toh Simveng ah a khosa ua. Date 6, 2021 nitaklam dak 8 leh kim vel in a khovel khualzinna zou in a kumtuang mun ding a hong na zotsan ta hi. A tate Chinkhonian, wife of Sanga, leh Khamzathang, husband of Chinghatkim, thumna S. Paukhomang, husband of Niangneilam, lina S. Langchinkhup, husband of Rebecca Maneiphal, ngana S. Kuminthang, husband of Chinthianniang Ngaihte, Nuamneihat, wife of Kuma Gangte, sagihna leh Liankholal Seldo, husband of Maneiching, giatna leh Doginlian. Hiai a pianpih sanggamte kong sim masa di e, ziat lam ah a om a. Khatna leh Thonglang, nihna leh Amzalam, a thumna pen ahihleh Tua i sun pen uh ahi a, a lina Late Thongzagin, ngana Late Khamzadou, gupna Late Zamkhogin, hi teng hi a pianpih sanggamte ahi a. Huchiang leh a tute, khatna Grace Hanngailun, nihna David Lamminthang, thumna Jenny Hoihngaikim, lina James Lamsuanmung, ngana Lawrence Lamminlian, gupna Ruthie Hoihngailun, sagihna Joshua Thanglunmang, giatna Paul Lamkhansiam, kuana Mary Hoihthianching, 10na Loisi Hoihthianniang, 11na Priscilla Tinglungawi, 12na Phoebe Hoihmuankim, 13na Sarah Hoihthiankim, 14na Andrew Thangmalsawm, 15na Eunice Hanmawi, 16na Michael Loulalmuan, 17na Joy Lamzamuan Seldou. A tute 17, tu 17 a nei a. A tusawnte, khatna Zuimila Niannunnem, nihna Atara Keising. A min takte, Lamkhokam, khatna, nihna Lamkhanmang, thumna Lamminthang, lina Lamsuanmung, ngana Lamminlian, gupna Lamkhansiam, sagihna Joy Lamzamuan Seldou, giatna Lamsuanmang. Min tak giat a nei ahi. Hitibangte a tanchin hileh program i kizat ding dan i sim a thei in chin leh bangte ni pat theihna ding Pathian khut a kikousakna hun panna hamtheihna ding nei ding a i na guat Pastor B. Suahthianlal, NTBC Bible in amah tuin a hun na deih kou dia. Hamtheihna nei ni. I na zangaih nang na kem hing zing Pa aw, tuni hun in leitung khovel ka khualzinna gamvah teng den lou ding, hun khat ah chiang a nangmah kawm hong zuan ding a thu sehsa tuni hun in Pa hangza lam tung a ang tung a, tunin nangmah kawm a kumtuang mun ding a hong zotna ah, a nusiat, a innsung mite, a kohtuamte in program ka guanggalhte uh a bul pan thei a nang omsak a, huzen na kawm ah kipahthu ka hong tut ahi. Hih hun kang patna uah nangmah in hong ompih a, thugentu dingte hitaleh, hamuan thusoi dingte, conductor te hitaleh, hih hun sunga panna nei zosia nangmah in hong ompih a, na loupina silbawl theihna sulang thei dingin ka hunte uh hong zatpih zaw in chiin na khut loupi ah ka hunte hong kemsak in, Lalpa deihtak Jesu Khrist min na kawm ah kang thum ahi. Leh kipak umin hun patna nei zou ta a. I program pen hi hong paipih khollou di ki ahi a. A ziak chu Shillong apat in U Mang in zong hong delh chi thei a, Imphal zong tung ta leh kilawm in. Hong tung ta maw, U Mang. Huchiang leh U Khup hi Lamka lam pai lel lel leh kilawm in. Amaute ngan uh kawm tou in program pen thadam deuh a pai hiauhiau di, chi mai ni. Program a ban ah pai suk ngal mai ni, kohtuam hun e chi ahi a. Deacon hong ding masa in chin, huchiang leh kei hong ding kit kit nawnlou in, deacon te hong ding zoh chiangin, deaconess ten hong zui ngal leh hoih di e. Kohtuam luan in kei hong ding zel ning in. I bia i Pathian in Pa Hangzalam, NTBC Simveng kohtuam a member, active member, muanhuai tak mai, kum 100 bang a chinna ah, amah kawm a khawl dingin, zan nitak dak 8 leh kim vel in na la ta a. Kum ching mahmah hi zong leh, a kou tuampite in it in ka sun mahmah mai ua, himahleh zong leh Pathian program pen hi ei in bangmah i gen theih ei nawn ta si a, hong buatsah dandan a i zuih mai ngai in chin. Pa Hangzalam hi NTBC Simveng um chil a kipan in, amah active member, mi poimoh tak khat ana hi tou zingzing a, tuni chiang tan in. Amah hi mi pawl nuam, huchiang leh mi hou nuam, mi kipah thei mi mahmah ahi a, kei ana muh dan in. Ei tahsa lam hatlouhna, huchiang leh a bil lam bang neu khat a hong buai deuh ziak in houpih hah simsim chang chu a omna ahi zong leh, i va hoh kha chiang a hi kipah thei mahmahte ahi chih hi, kei mimal ka na het dan hi in. Huchiang leh amah hi biakna lam ah tahsa hatlouhna ziak in biakin pen hong kai zingzing thei si zong leh, sawma khatte leh thilpiak lampang ah zong mi kiphal leh mi tawm ngai mahmah hi chih hi kou tuamte'n ka theihpih a. Huchiang leh i Bible in Sam geltu in Sam 147 na lah vel in ka thei a, kei a chang gen ka gen khial kha ding a, ni khat ka gen zual ding a. Aw Jerusalem, na Lalpa phat in, aw Zion, na Pathian chu phat in. Aman na innkot, na kulhkot kha kamnate a sukhauh a, a sunga na tate a vangpih ahi, a chih mah bangin. I Pa Hangzalam hi innsung etkol dan zong a siam a, chiang leh Pathian lau mi ahihna ah, Pathian phawk zingzing mi ahih ziak in, i biak i Pathian a mangngilh ngei sia, huchi dungzui in Pathian in zong a innsung a vangpih a, a kulhkot kha kalnate, Bible deihdan tak ana hi kha si zong leh, i khu Pathian in kei ngaihdan a chu vengbit in kum 100 bang ana damsah a. Huban ah a tate ana vangpih a. A dia in ei simte lah a ding bangin chu etton ta, pa etton ta pen zong hi dingin ka ngaihtuah a. A tate zong mite sanga fel zaw, chiang leh mite sanga zong zat thei zaw, kou tuam ah hi henla khotang ahi leh zat thei zaw in, hichi in ana a din khia a, hichu bangchi hi chia ahihleh Pathian lau kum a hinkhua ana zat chi ahi chih hi ka gingta a, tomcha khat hong gen zual hi'n chin. NTBC Simveng a kou tuamte in upa si ana neih bang i member pihte a si om ta chiang leh a dangka 3000 in galna nei ni chia thupukna ana om chu a tu zingkal hun in, upate hong pai khawm leh uthuai a bang sim thona, kikim thei tuan lou ahihna, upate tengteng luang in keiman hong pe khe ning in, huchu kou tuam hun zohna in chin, inn nei lam a kipan in, a lem changchang in hong la mai leh, hoih in te. Tuni a i pau i sunna ah kou tuamte in hong sunpih mahmah ka hi uh chih kong gen hi. Inn nei lam a a lemchang penpen in hong la mai leh. Awle, tuni a hichibang dahna tunga, dahpih thei unau i zatte, hun hoih hun manpha Lalpa'n hong pia ziak in Lalpa, a thah thah in Lalpa tungah kipahthu ka gen hi hen lan. Tuni hun a inn neite dahna tung ah NTBC Simveng nute in zong ka dahpih uh hetsahna in, thupha si dungzui in, hichibang sihna lusun tua om ta chiang leh dangka 1000 ana kipe zel ahihna, kei un zong tu in NTBC Simveng nute luang in dangka 1000 a sunpihna leh a galna hetsahna in ka hong pe ding a, inn nei lamte a la theite nung lan lan, ka piak zoh chu nute ka hun zohna uh ahi ding e. Kou tuam lam toh kisai in, bawl dingte bawl zou ta hangin kipak om. In a ban ah, pute hun chia a tu in pute hun i pe ta ding e. A ban ah, pute hun ban ah, Sialdou phungpi hi kiginsa, kimansa in ana om leu chin chih hi ka gen ma loi lou in te. Tuni a ka tupa uh ka it mahmah uh, Pu S. Hangzalam i leh ngai a, ka lungsuan tengteng, hattuam mi hita ven, khom mi hita ven, a kim a ziar a hong phei khom tengteng, i bia i Pa Pasian min salam ka hong buk hi. Kei ka hih leh, ka pa Zamkholam Tuaitengphai hausapa, a tate lah a nihna, tu leh tu in Tuaitengphai hausa pua ka hi. Ka min ahihleh Zamnunlal ahi. Ka gang hi, ka pu Lunhel tapate lah a, ka pu Letzaam tate lah a, damsun ka pu Helkhozam sanggam numei thumte lah a, ka ni Vachin pasal ahi. A tapa hi, ka ni Vachin tapa hi. Na ngaisiam un lan, gen siam naupang na lai hi che maw. Ka gang hi amah hi kei theitan chiang a mi pawl nop ahi a, innsung vel en tup siam, ta leh nau hileh pu leh pute it siam, za siam, zahtak siam ahi a. Tuma lam in ka gang Kamvem toh kei zong ama dam lai in hi khatvei ka va kimu tuah thei ua. Ka gang kung ah gang thumna hong neisa in, vaihawm ka siam theihna ding in ka chi a, ka gang in zong nial lou kei in Pasian kung ah thumna hong neisa, hukhuk ka kimu tawpna uh hi a. Ka gang hi, pute a ding in hi ithuai mahmah hi a. Pute'n a tung ah bangmah hasiatna ka nei sih ua. Ka it uhi, ka ngai uhi chih mipite za ding a ka hong tala hi in. Huleh ka pa'n a dam lai in ka nu kung ah thumop khat ana nei a. Tute'n beisanna khat a nei leh, hausa hihna dawl a, hausa puan san a, a luang nang tuam ding uh a chi a, hu pen khu, ka tupa uh, ka gang uh, ka zahtakna etsakna in ka sanggamte, ka u Chinzathang hita ven, koikoi hita ven, ka naute hong pei un lan, a luang tapsa ka hong tuam di ua, hu pen khu pute'n ka bawl thei sun hi ua un, a ban ah ka nu neute'n, ka nute hita ven, ka nite'n, a nung hong zui ding ua, ka zahtakna uh leh ka itna uh etsakna in tamtak in ka hun ka zou ding a, huleh mipite'n lungsiat tak in zing leh thai a hi, pute'n vai ka bawlnate ua zong a tam thei pen a hong tel ding a ka hong chial sawmsawm hi. Kipak ing e, pei ua leh. Pa Khup op leh, Pa Khup in zong zui suah hen la. Pate a dam sun op, a thei sun op leh. Nute hileh, nite hileh. Program a ban a pai suk ngal mai ni hangin. Tuin, Sialdou Phungpi in hun la in chin. Sialdou Phungpi zoh chiangin, U Khuma, amah ana kiging leh hoih di e. Sialdou Phungpi in a hun la in chin, a la zoh zoh chiangin, U Khuma hi a la thei ngal dingin ana kiging leh hoih te. Ale, tu zingkal hun i zatte hi, eimah lemguat hilou a, Pathian lemguatna zal ahi chih i he a. Pa Hang hi Sialdoute lai a, a upa penpen ahi ta mai a. Lou a dang nawnlou ka hih manin i huai a. Tukum hi Sialdoute a vangse dia khong ka gingta a, zia pen hi Covid tobang toh ahi ta chiang leh ka hong kisim tou tou leh sagih bang hong si tou ka hi ta ua. Vangse huai mahmah mai. Hi zong leh eimah vangsia kisa zong leh bangmah i bawl theih omlou ahih manin, Pathian in hichiang tan tung ding a guanggal zin Pathian kong kipahthu hi poimoh mahmah mai chih hi ka hon sawi nuam hi chin. Sialdou Phungpite hi kigalna chi dem a vangsiatna in a ta chiang a, society neu khat na kibawl dam lui mah in, kou un zong galna ka hon bawl ve ding ua, a zia pen hi vangse toh zong leh i kigal theih zong kipahhuai ana hi a. A tute, tate, ahihlouhleh u leh naute, a inkoltute ading a zong thil phatuam ahihdan, ahihziak in society chih zong hi i bawl tou zelzel poimoh ahihdan i soi nuam a, tuni hun a Pa Hang hong paisanna ah, a huai ka sa ua, himahleh zong leh bangmah soi theih nei nawnlou ka hihman un. Hiai a hong paite tengteng Seldou Phungpi min in na bawn un chibai ka hong buk hi aw. Pahhuai sa a, buaina tuamtuam, haksatna tuamtuam mah zong leh, kiuap thei, kigal thei a i um ziak in zong, kipahhuai sa a, i natna tungtawn a, buaisiatna lawmlawm omlou a, kigal thei ziak in, Pathian kong a kipahthu i soi poimoh hi chih ka hon soi sawnsawn hi chin, a huai bang zong leh, Seldou Phungpite'n zong, ka ngaihnatna uh leh ka itna uh latsahna in, dangka 3000 in Pa Hang luang ka hong tuam ding ua, huhu ka bawl theih sun hi ding ahihman in, monu Chin Kangmai hong sansah ding in amah i kou hi leh hoih inteh. Hei, chiang ken, program dou ni di pai e. A masapen in tuni hin, en deh dong mahleng Pathian in i chunga tung ding a, program ei golsak tak ziakin a masapen in i Pathian pahchak in hong hen la. Tuni hin gen nuam tamtak om a, leh gen nuam cheng chu gen thei khawm tin. Kei ka hih leh, a cha nute laka a neu zaw Nuamneihat pasal ka hi a, ka min ahihleh Khuma Gangte. Chuleh ka gen nuam pen chu hileh, a chanchin a leh i he ta ua, pa hi mi ngaina thei, mi lungsiat thei, tute ngaina ahihdan hi, ken leh kam khat kam nih bek in kou gen nuam a. Ahihleh, kei bang hi, inn a hi kong phat phot uleh, sa chaw ding hin ei sawl zing a, a tute lamtuhna ding hin. Tu chunga ka hong un leh a pau zou ta pua a, hilele ei sam a, a sakhau vok sawk a. Bang ding ka ti uleh, khan sa chaw di, ti khan a gen thim a. Hileh sa ka hon puak ahi, ka ti leh. Ahihleh, a mou Chingkang in, hoihtak a gen phet khan, aman leh a thip ta. Zia tabang a tute va ngaina pa, pu ka bang nei hi, kei un leh, ka pona mahmah mai ua, ka sunpih mahmah uh ti, sangna, amah chunga hihtheih nei talou ka hi ua. Ziak chun, kei un leh ka hihtheih sunsun uh. A tu leh makpa takin kei un Gangte puandum in, ka tin chu ka hun a beihna hi. Amen, ka kipak hi. A ban ah, paisuk ngal mai ni hangin, hun zangte zong siam thei mahmah hangin, a hong chetchet in, i hunte la thei hangin kipak um in, tuin CRPF Army Group te, amau tuin i kou ding a, amau zoh chiangin, inn neite, hun la dingte, amau na kiding a lou leh. Tuin te, tuin a. Army Group te kou ni CRPF a para. a beina hi'n, ken leng thei khamkham in thil bawl neuchai leh leng kong bawl nuam ua. Zia hi keu CRPA group kiti hi tua gupsimte DIG pa mah makaihna hi a. Amah hatna zal in mun tin koi gam hileh a nu a pa innsung mite thihna tiang hin puannum khatkhat in amah thahatna zal, amah hatna zal in ka na delh ua. Tuhin group committee in leng ka na kisem ua, amah leng ka advisor khat uh hi a. Tuhin amah hileh a pa beina chung hin keu CRPA group te'n leng ka puknat pi tak zet ua. Bawl theih leng ka nei pua ua. A innsung mite Pathian in mapui hen la, tuin ken leng ka thil bawl diu puan khat hong silsak teng un ka lawite hong en la, puan khat chu hong silsak leng kipak om ni. Zia chan chu keu hun kichaina hi ngal. Tuin inn neite hun, zia hi a inn nei lam apat a hun la dingte amau tuin i kou ngal hi leh hun te. Leh, a masa in, tuni a ka pa uh ngaina a hong sunpih a hong pai tengteng. Inn neite'n tulai hi Covid lian in tham ngam, tham ngam lou chi kihalna kal ah, koimah kichibai ngam chiah lou, zong ngam sim thou lou a kibawl thei tak a lou in a. Inn neite lam apat in nou tengteng salam buhna in ka khut zia lam tang tung masa hi. Kipak om a chi suk mai nin, sihna a sih ziak kipak hi zaw lou in, mipite mel ka muh leh hi ka hau a muang a, ka kipak uh na tung lua a masa in. Huban hu kal lah a, i minister pu Pu Vungzagin in bang a tanchin ka guk kan leh, a zi hi Delhi lam a medical toh kisai a typhoid hi ngal a, hun tai, a hun tai chu theisa hi tan a hong pai lou. A tuam in kipahna ka puang keu hen lang. A bang hileh, ken hun gen dang lah leh hun sau kha ding ahih chiangin, hi teng ta a ka pa uh hong na kepsah zing Chingkang hun kang pe masa ding a, hulou sa ka ken ka gen di tengteng, awl awl kang gen ding a, mipite hong kuhkal ta, ngaina ta hong nei chiang nou bang, hoih deuh in, i hunte i hawm thou lou a nang na ngah ding un, huchiang leh, hat tuamte'n zong, hoih deuh a hun, kou deih bangbang a, khosungte hileh, pawlpite hileh, nang phalsak gen hi, kipahthu hong kang gen hen lang tuni bang hileh, a kemtu kuhkal ta, kimu tawl khawksa lou a taima ta hong kepsah ka nupi uh chi ta mai ni. Chingkang. Amah hi hun ka pe masa ut a, tuin Chingkang hong pai phot in lang, huban ah ken kang sut zom ding in, inn neite a hun chaina tan kang gen ding ahi tun, a nu Kang hong pai leh. Mou te tengteng lah a kei a ching lou pen. Pathian in pa te, mu thei ding a, a na kua ta. Damna hi sialna hatna pia sian Pathian in ka pat a. Huchiang leh ka pu, tutung a hong damlou a ka ngaihtuahna. Ka tate neu na lai hi leng dompih zou lou dia, tun ka tate a nung a tangval va. Ang dompih thei di kham in Pathian in a subawl a. Pathian kawm a kipahthu ka gen a, ka pu hi a kol nop a, kip nop a. An zong tu, Zil toh ni tan a ne a, kigin ni zingkal in tui hong dawn thei sia, huai apat in ka lung a kham a, ka ute, ka hihna, huchiin, Grace toh ka mou niang toh Pathian in a hong va, hichia etkol hi in tan a ka etkol uleh, zan in ang beisan a. Nidang in chu, ka u Lal khat leh ang bei, December in ang beisan a, tun ka pu in beisan a. Ka pu hi, ka pasal zong ahi a, ka pa zong ahi a, amah ziak in ka lung a nuam mahmah. Tuni, ka pa nikhua ding hi ka ngaihtuah a. Lalpa'n lampi hong kai ding hi chih ka hi a. Zan khat zong, tunai deuh in ka ihmu thei si hi a chia, bang a chia e, ka chih leh na maban ding uh ka ngaihtuah hi a chia. Pathian in a lampi ngaihtuah ding uh te lungkham ngai lou chia. Ute zong ka hamteina ka hong ngetsak nan. Ka pu chu mi ginum mi thutah hi a. Point khat kang gen dia, mi khat in khat leh a sung uva in chin. A interest kang pe dia chih leh ken sum pum ka deih si a chia. Huchiang leh, Tesia ahihna a, kou a tu a ta, a kolte'n ka hamphatpih dan uh. Seldoute a kiha hiai, kosa hiai kigoh chiangin, Tesia pu ne ding chin mehte hong kipia a. Tuni in ka tate in hute bang ne kha nawnlou di hi mai uh chi. Huchiang leh min loh loh theihlouh khat. Hia ka pa Zamkholun te'n bang chu, a pute, Seldoute tu, a pute hi sia in. Mou hau hi leh thil a bawl teng khat veve a, ang khol khiam hi si mai chu gen lang loh theihlouh hi na. Tuni in, na bawn va tungah kipahthu kang gen a, kou tuamte zong kisubuai a, mi zong kisubuai a, hilong Pathian hoihna, ka u Lal sih, ka pu sih hi leh, hichia a luang damsa kei a, ka kah theih va, huchiang leh mite chiang khut theih khu, Pathian in, ka ma uh ang pui a, ang panpih hi chih ka he a. Midang in chu Lalpa ka hamtei chiangin, tate bang tan chiang khat a tung mah, ka pu hinna la sin ka chia. Hi zong tutung kal masa pat a awng sua theilou. Hilou an leh tui chu ahih di bang in a ne thei a. Dai leng zong amah a problem ngei si a. Ka chih bang a tu kigin ni chet a pat tui a hong dawn lut theilou hia. Zan nin chu gim ka sa a, ka room va ka hamtei a. Lalpa, nang kou a din sin hoih na he hi. Genthei ta in hing sa sin. Chin ka hamtei a, da 2 lai hi ding a, ta nam da 8 lai nam. Pathian in la sa a, Pathian in thupina tang hen dal. Pathian in hiang gal tengteng zong, an leh tam zaw in malsawm ta hen. Kisuang lah huai kou i puan, mi cha kou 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 mei, ni leh puan i chang kisep lou mei, mi hun teng cha ka za, ka ngaihtuah chiang kisuang lah huai ka sa a. Ka kisuang lah bang maw ka bawl theih om sia. Ka ute, ka mou niang toh Grace leh, mou Ngaizahat, mou Nu Biabiak leh, teng panna, taina te, mihing panna na theih teng a, panna a zong dam lou chiang leh Pathian min khuan in Pathian thupina tang in la, na hum, na hamteina bang, na he zel, zel ding ka ngen hi, pai. Leh tun, ka pa uh hong na kepsak Chingkang in a tanchin hoih deuh in ama experience na tan a thuak a, a gen kimlou zaw bawn ahi a. Hi Chingkang tunga inn neite'n kipahthu ka gen, ka aw ngailou in kei hi. Nga khot mai ni. Ele. Ang pha hun hun ang pha hi mai hen la. Ka volume te nang neu khat he thei na nang he ning in. Pasian thugente bawn heu zen a kikou ei leh, innsung thugen na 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 chu bawl mai ni hi'n chin. A bang hileh, tuni in hi, innsung tanchin neu khat gen lou theilou ahi a. Mipite'n, tu kal tak in ka innsung a buai mun pen a chi a Chingkang in ang gen bang hi. Mi kat khawmnate uh kipahna lam a han kha khol lou in. Zumhuai deuh in ka han va tuni'n chu ka pau a kum ching dem in ka koih a. Maw in amate lawi hi kum naupang nou nou ama na vui hi tampi om ta a. Ahin tuni a pen chu a hun ta a kivui in ka va khot mai ding a. A bang leh innsung thil ah ka pate uh hi a pianna uh ka pu bul pen uh chi leh Pu Khawithawng ahi a, Khawithawng in a tate hi Pu Tawnkham leh Pu Ngulzatawng ahi a. Pu Ngulzatawng pen tapa khat a nei a, hu pen hu Upa Thawngzagin. Amau hi ka naute uh hi a, huban a ka pu Tawnkham hahte chu hi a, lekhabu a um teng, hi teng ta a, a pianpih a sanggamte toh kichi teng khu hi mai a, hulai hi, ama hi, kei pa nuai a khat um ka pa lam khua, Amzalam kichi ban a hong piang, ka pate hi tuni'n a kum a confuse nei i um maithei a, tulai kum hi kei a zong a dih sia, mi a zong a dih sia. Calendar um mate hi a hun en in kituat a. Ahihleh tuni a si ka pa hang chu ka pa a pat a ka tuat leh kum thum thum ban a piang a kang koih chiang in hi kum 100 pha chet a. Ahihleh kum 2 ban a piang a ka koih leh kum 101 ahi a. Hi zong leh a tawm pen la ni a dih zaw ding in chin kang bawl uh ahi a. Sia leh pha leh 100 or 101 chu hi teitei ding ahi. Hi khu hi a kum thu hi in hi teng ta a. Tuni'n amau lawi teng ka pate hi pasal guk hi leh zong kou ka theih pha uh a dam chu, a dam sun chu kei pa Thawnglang toh, ka pa hang tuni a si toh, ka pa Zamkhogin. Hi teng ta a, ka pu Ngulzatawng a pen khu, ka pa Thawngzagin hi a, ka pu Tawnkham a pen khu, hi teng ta hong kigual suk teng diudiu hi a, a tum penpen ka pa Zamkhogin kichi Sangaikhora teng ahi a, a si ta a. A bang hileh ka pate umdan hi khu ahi a, tuni'n hi kou ka pianna uh, ka pute uh, ka pu tungnungte Tuaitangphai khua a sat tung ua pat a kithuah a, ka pu tungnungte a khang a khang a te ka hi ua, tuni'n a chian ka pute uh hong a na mu chiat ta ding uan. A bang hileh tuni'n ka pa uh hi a pian kum ding a 1921, a sih kum ding a 2021, 21 hi poimoh chen dan ahi. Huaiziakin a kituat chet ahi mai a. Tuni'n haksa tak in u leh naute mun tuamtuam apan na hong pai ua. Kou ka innsung ua khanglai lam zong, tuma in zong Kamlunthang kivui a, Lalpu kivui masa a, Kamlunthang a tuni'n a teh pen in ang sin sa hi a. Hisan mun ahi, ka pa uh tungtang ah kou a tate in hi ching ka sa ua. Hi teng ta a min takte, hi teng ta kei hong theilou kha, na hong kha uleh, a min tak teng la upa pen number 1, kei Lamkhokam ka hi a. Ka pa hang min tak masa pen ka neu lai a, a neih a ka kineihsak. A lawiching hun nailou, a nou khat ka ching in, lawiching ka ut zia. Mat leh mat a tung a ka kiahna kuamah ahi. Sakul lawng kikai hoih mahmah lou, lawiching pou, buhtun pou kithanuam in, lou lai a an ne kiduh in. Huchi vel pou a kibawl hi. Amah sepaih hong, sati hong pai chiang a, a inn a tuang phei a, komol phai nu tung a kimawl a kihi a. A chi da ching. A ching hi ngot mai. Huchiin hi a lawhching a, Pasian zal in ka unau hon un mun tuamtuam a ka um ua. Amah hi a aw zong kithei theilou, tu ta chia tuni'n a thugen a meaning thei deuh a, interpreter zong ngai zaw zen ahi a, a za ngailoute ding in hi. Ahihvang a, thusia mawngmawng ama kung a omlou. Pu leh pite zong a it a it mai. Huchiin hi sil lou a ngai a ngai khawng ahi a, tuni'n a kum ching deuh vang sihsanna tung ahi, a bawlkhial sih khop mai a. Pasian in mihingte dam kum ding a pia, kum 120, Sam in la, ka dam kumte uh 70 teng ahi a. Huzong kipha zou lou in tuni zong, 120 ding chu Pasian phalna pen chu kipha nailou sa mai. A bang hileh tuni kum 100 a chin ni a centenary mang zong hi kuam mai ua. Inn mai a kitak uh 100 centenary ahi mai a, tuni'n ka pa uh hi sih zong a siam khop mai a. A bang hileh zan in a pa Zamlawi toh phai a pat in ama en ding, huchiang leh ka gangpau, gangpau pa hiam chin pau hi hang a, nose feeding kibawl hi zong a den a danger kha ding in. A nih ni a ka ngut in ka tung un hi, na damlou ette bang a chi ai, chi question ka mu a. Ka damlou ette chu sih competition ahi. Koi in first la di ai ka chi leh, a enten chu kila ngal mai ahi. Huai kei inn sung in a la hi ta a. A bang hileh, a tua a na pen in damna hong nei lan ka tupa pa un. A bang hileh tuni in, gen ding zong a kum ching deuhte si chiang a kipahthu gen ding in ka la mai a. Ahi naute ka inn a, Chingkangte nu ta hon hi, ka pahta ut a, a taima khop mai a kei, Lamka ka hoh teng ni ka va tuan zeuhzel a, a gamtat dan uh ka va en a. A tute na nen ko la, bawi, hoihtak na pu e siam, na pu e la hi vang om ahi ka va chi zel a. Huchiin a thau nuam a. Huchiin hi mualpho lou kei na nu ta hon na kem ua. Kei bawl leh ka ngap lou, amau na bawl uh ahi a. Huchiin ka naute hong ka pahta a. A pa Minlawi, pa Khuplawi, attention hong pe zing ua, a pa Manglawi. Huchiin hi, hi lam a um sunsun a bawl mawh zaw pen pa hi, a kam tam pen a pang kha maimai ka hi a. Huchiin hi tuni'n, pute bang, mi khenkhat a si leh pute hat pha lou zong ka thei om a. Tuni'n kei ka pute hong gual lem lum mai ua. Hausa in a ua hausa puansan hong seh ua. Ka nu sin hausa puansan hong seh ua. Hichiin a tute puansan ngen a hong tuam uh a ka lung a dam a. Tuni'n pute tung hong kipahthu kong gen uhi. Na tute uh hi ka mualphona di teng uh tuni'n mipite masang a nang tawiawm ua ka kipak uhi. Hubanah Hattuamte, khosung mipite, kou zang hi na buai mun ua, bi in kou sel lou tawmnou khat inn sung hi, a bi in a kou bawng sung ahi, kikhopna om mun a. Thuzaloute zal in zong, kikhopna om mun a, tuni a pa chu thuza pen pa zal a kikhawm hi a. Hagau zong a tel a. Huchiin hi, vangsiat huai ta in amate'n si hun lang paisan na tung a zong, a thugen te lungthah pum in hong ka gen kha a, naute'n a chang a, bangchi na gel di ve hong ka chi zel a la, hong tai ngam tuan si ua. Huchiin hi tuni'n, u leh naute hoihtak in nang pai ua, Hattuamte nang hun ka deih bangbang nang pia ua. Huchiin hi tuni'n mun gamla taktak hung, na hun manpha tak uh pai khe zen a, na poimawhna uh, na office kaite uh, pai khe zen a nang tung ka kipahthu kong gen uhi a, a bang hileh, kou lah, hong dit ding hileh hong kithuak talou tan hong kidit seng lou ding ahi chiangin, tuni'n, inn neite'n nou a ding a malsawmna kong piak thu chu, Pasian thu zong kang na ngetsak ding ua, tuni a na thagimna tengteng uh, thaawlna hen la, damna nei un la, a leh tam sem Pasian in kong bu ta hen, hita na zou ning, kipak ing e.